OK, boy, c'est le temps de la mettre dedans, là. La division numéro Cornwall, au numéro 16, Dominique Damour, 2 minutes pour tout bâton. Le temps de compétition, 11 minutes et 1 seconde. Je sens que ça va y aller. Ouais, chat, ouais, chat. Oh! L'épine, il fait penser à Logic. Ah ouais? C'est unique, ouais. Ouais. À Loïc ou à Jérôme Gauthier? Loïc. Hey, hey, hey! Good call! Oh ouais, il va tasser! Va tasser! C'est juste moi qui est dedans. M'en doute pas. La pétition numéro Cornwall, au numéro 72, Pierre-Luc Robert, 2 minutes pour avoir retenu. Le temps de la pétition, 11 minutes 36 secondes. All right, go ahead, boys. Let's go. Oh. Numéro 22, Jean-Sébastien Bérubé. Numéro 15, Lacasse. Et au numéro 4, Danis-Pépin. Le temps du 12 minutes et 1 seconde. T'avais dit pour la sirène, hein? C'est moi, là. Il fait comme dans l'ancien séquence, il dit le nom de choix. Ouais, il laisse pas à tonne jouer, puis c'est pas la première fois qu'il fait ça, il fait tout le temps ça. Bryce, Swan. Les airs au numéro 4, Simon Danis-Pépin. Et au numéro 5, Maxime Tanguay. Le temps du but, 12 minutes. Hey, watch out, watch out. Oh! Oh! Oh, ouais, Tremblay! C'est quand même Cloutier l'autre bord. Ouais. Ça t'accueille un esprit de... Il était pas menti. Oh, il est ça, on est plus personne. Le bonhomme qui est allé voir le gars au banc des punitions, là, lui, c'est le super fan. Hein?